Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин ҫитес суйлавне «Единая Россия» партирен хутшӑнас текен кандидатсем Чӑваш Ен пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. «Единая Россия» партин кандидачӗсем каланӑ тӑрӑх, ачасене ача сачӗсем проекта туллин пурнӑҫлама май килнӗ. Ҫавӑн пекех хуласемпе ялсене спорт керменӗсемпе, бассейнсемпе тивӗҫтерес тата ытти пуҫарусем те ӑнӑҫлӑ пулса пыраҫҫӗ. Малашне те ҫакӑн пек тӑрӑшса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ вӗсем. Халӗ шкулсене юсас тата вӗсене ҫӗнӗрен тӑвас тӗллев тӗп вырӑнта. Ачасене иккӗмӗш сменӑра вӗрентессине пӑрахӑҫламалла, ҫулсем тумалла, ҫамрӑксене ӗҫе вырнаҫма пулӑшмалла. Татса паман ыйтусем тата та пур-ха, терӗҫ кандидатсем. Суйлавҫӑсем пулас депутатсене сӗнӳ-канаш пани чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама пулӑшать. Сӑмахран, пӗлтӗрхи ӗҫе пӗтӗмлетнӗ май Шупашкарта пурӑнакансен чылай сӗнӗвӗсене шута илсе пурнӑҫа кӗртнине палӑртрӗҫ.